ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Ubattú aró bála hotá hoiyá manúic honnúa, zibáye Allar híkka dawot de, ar bála amol goré, ar hoóde becók aññí uggúa musolman ólor bútottu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. ولا عدوان إلا على الظالمين. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالحديث الرابع من الأربعين النبوية، عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، إلى آخر الحديث. Ahbabul Haiya Al Uliya Al Alamiya le Ulamaye Arkanor muazzaz ulamaye keram, decóitta bái bondú ól, onora beggún bála asó buli acá gorómor. Alhamdulillah. Allah Rabbul Alaminor fodol wa korom, onorar dua borkote mui gunágaró bála asóm zeya. Toi azi óilde 4 nombor hádis, Al Arbaun An Nabawiyattu. E hádis loiyóre onorar muúntu házir óiyum. Kessú hotá zudi Allaye zehénor mazé félai de, onora yó dua goró de óile hoibálla cesta goró moddiri zeya. Abdullah ibn Masud radiyallahu ta'ala anhu tañí formadde, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre boyan goijjé ki, إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة. Hóde tuáñra hár ekzonore, tuáñrare maar feçor bútore foida goríballa biliyóre hóde nutfare 40 din fán joma goré. Foilla cúruttu tuáñrar maar feçor bútore tuáñrar foidaicire nutfa banaiyére 40 din fán ki goré? Joma goré. Yárfore, ثم يكون في ذلك علقة مثل ذلك. Yárfore índila ar 40 dinor mazé e nutfa íba zaiyére ki bone? Alaka bone. Alaka mani jomaya hún, louwor dola. Ehón foilla 40 dinor mazé nutfa íba joma ó, yárfore íba zaiyére ar 40 dinor mazé ki bone? Alaka bone. Alaka mani jomaya hún. ثم يكون مضغة مثل ذلك. Yárfore e jomaya húnor dola íba ar 40 dinor mazé zaiyére ehón gussor dola bone. Zehón ehón 120 din óiye gussor dola boni giyé goi, ثم يرسل الملك. Yárfore ehón Allaye forista uggúa, ruúr foristare e gussor dola íbar hañsé foóñsa. فينفخ فيه الروح. E forista íbaye e gussor dola íbar mazé ehón 120 dinor fore ruúre de. ويؤمر بأربع كلمات. Hóde sairgán jinis lekíballa biliyóre hukum gora za Allah taallar torfóttu. Ki ki? بكتب رزقه. Hóde íbar rizikore lekí felo. Zan diyére sairgán jinis lekíballa biliyóre Allar torfóttu order ó. Ekkán óilde íbar rizik, íba ki háibo, hondila háibo, bec háibo né hom háibo né háram háibo né hálal háibo né duniyar mazé ai, hóde yíanore ki gorí felo, lekí felo. وأجله, hóde íbar ajol, íbar ki duniyar mazé hotodin foijjonto háyate tákibo, íbar háyatore ki gorí felo, lekí felo. وعمله, hóde íbar amolore lekí felo. Tin nombor mazé, ek nombor rizik, dui nombor háyat, tin nombor amol. Íba ki hóraf ham goríbo náki bála ham goríbo duniyar mazé ai, íbar amol ókkol ki gorí felo, lekí felo. وشقي أو سعيد. Íba ki botkar óibo náki nekkar óibo, yiáno lekí felo. E sairgán jinis lekíballa bóliyore, ki Allahu tabarak wa taalar torfóttu, Allahu tabarak wa taalar torfóttu order gora zaibo. Ín te ehón leikká ói giyé goi. E leikká óibo de, e mutabek Allah taalar leká mutabek íbar tokdirot zendilla asé, endilla óibo de, yiánore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame aró wazahat goriyore, song goriyore buzai dedde ummotore, فوالذي لا إله غيره. Hóde ó zator kosom, ze zat sára honó hók ilah nái, honókiya ebadotor mustahek nái, ze zator ebadot gora za, ze zat ebadotor mustahek ói baade ebadot gora za, e zator kosom háiyore hoór, إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Hóde tuáñrar bútottu baázo manúic endilla óibo de, hóde jonnoti ham ókkol goríbo, bicí bicí jonnoti ham ókkol goríbo, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Hóde íba de jonnotor dormiyanor mazé ebbiyóto baki no tákibo. Mani jonnoti ham goitté goitté jonnot loiyóre ebbe hañsé ói zaibó goi. Kintu tokdir hóraf, فيسبق عليه الكتاب. Tokdir zettór mazé hóraf ehón, íbar ze tokdirot leká asé yían galeb ói zaibó goi de, tokdirot zendilla leká asé endilla ói zaibó goi de, ki óibo ehón? فيعمل بعمل أهل النار. Hóde íba fisóttu zaiyóre ehón jahannami ham ókkol gora cúru dóribo, jahannami ókkole ham goré de endilla ham ókkol gora cúru dóribo, فيدخلها. Íbare jahannamor mazé gola diya zaibo. العياذ بالله. Mani, tokdiror mazé íba jahannami leká asé, ehón jonnoti ham bicí bicí goijjé. Bicí bicí jonnoti ham ókkol goijjé. Tarforeyó íbar tokdiror mazé leká asé de ki íba jahannami. Tóile ehón íba fisóttu óile zaiyóre jahannami ham goríbo, ziyánor zoriya íba jahannamor mazé goli zaibó goi. Aró hoór, وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار. Hóde tuáñrar bútottu baázoke endilla óibo ya, zibá ki jahannami ham ókkol goríbo, حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع. Endilla óde íba de jahannamor dormiyanor mazé ebbiyóto baki no tákibo. Mani, jahannam loi íba loiyóre ebbere hañsá hañsí ói zaibo jahannami ham goitté goitté. فيسبق عليه الكتاب. Kintu íbar tokdir, tokdiror lekár dhoilla, ehón kitab ki ói zaibó goi, musabakot ói zaibó goi, kitab bari zaibó goi, mani kitabor mazé leká asé de yían age ói zaibó goi, mani e mutabek óibo. فيعمل بعمل أهل النار، أهل الجنة. Íba ehón jonnoti ham ókkol goríbo fisóttu zaiyóre, فيدخلها. Íba jonnotor mazé golibo goi. Mani tokdiror leká jahannami asé de óile, íba bozahér tuáñra zudi bicí bicí bála ham ókkol goródde dekíleyó, fisóttu zai íbattu iman sárai mori zagói foribó, العياذ بالله. Endilla ar baázokiya zin bála ham ókkol, ki, háraf ham ókkol goródde dekíba, íbar tokdiror mazé jonnot leká asé, ehón íba fisóttu zaiyóre imanor sáñte hátema óibo, ziyánor zoriya íba jonnotor mazé goli zai faribó. E hádis óilde eddúr Buhári Muslimor mazé ainné. Imam Buhári rohimahullaye íba e hádis ainné de في بدء الخلق. Hóde ki, foidaicir cúru en hoiyóre uggúa gonzim bainné, íbar lamattú e hádis ainné. Kiyólla? E hádisor mazé cóñke Allaye insánore hondilla gorí foida goré dé yían cúruttu lóti buzái diyé, e céppe Bad'il Khalqi mani foidaicir cúru, añárar hotári, foidaicir cúru en hoiyóre uggúa gonzim bainné, bab bainné, íbar lamattú e hádis ainné kiyá, e hádisor mazé foidaicir cúru hondilla gorí óiye dé yíanor boyan óiye ótolla. Kintu abar Imam Muslim rohimahullah zaiyóre e hádis íbare tokdiror babor mazé ainné, babun fil qadar, tokdiror mosálar mazé zaiyóre e hádis uwá ainné. Kiyólla? E hádisor ahéri oncor mazé cóñke tokdiror hotá asé ótolla. Keén? Íbar ruh di bade tamam jinis, íbar rizik, íbar hayat, íbar amol, íbar nekkar, bodkar, ín beggín leká ói zagói, leká ói zagói. E leká mutabek ki íbar duniyar maze soli zaibo, íbar ahiri anjam endilla óibo. Etolla bóliyore Imam Muslim rohimahullaye íbar tokdiror babor maze ainné. Baharhal, hádis do azimuccan hádis, zibar maze mani manúic ókkolor cúru óite ahiri foijjonto tamam íba hon hálotot óibo, hondilla óibo, zan hondilla gorí aiyé, tamam ahwalore boyan gorá giyé. Eçé ziyán de foidaicir mosala asé, yían to buzí farir. Arekkán beci hotornak mani ki mosala óilde ki, ziyánor maze zaiyóre manúic ókkol sodor bodor imanor hótarat uddú fori zagói, yían óilde tokdiror mosala. E tokdiror mosala hoibar agottú añí arekkán jinis onorar muntu dháli di, hoi di. Yían óilde tamam mukallaf ziín asé, iín sair dóronor ói táke. Mukallaf sair dóronor ói táke. Ek lombor óilde ziínore Allaye jonnotolla yó banaiyé, hédmotolla yó banaiyé. Hédmotolla banaiyé mani tamam Allar dinor hédmot gorér zindigi bór. Ar jonnotolla banaiyé mani íba ódade ahérattú jonnotor maze yó zaibo, imanor sáñte moriyóre. Iín óilde ambiya keram ókkol, ouliya ókkol, ziín muminin, salihin asé, imanor sáñte moribo. Duniyar maze yó dinor hédmot gorí giyé, ahératot zaiyóre yó ítara jonnot faibo. Ar kisim manúic óibo de, ziínore Allaye jonnotolla banaiyé, hédmotolla no bana. Ziín, zendilla niki kafer uggúa, moribar ek din dui din agottú ki musolman ói giyé goi. Ehón íba zindigi bór kufuri goijjé, Allar honó hédmot no goré, dinor honó hédmot no goré, kintu íba ahérattú iman anonor zoriya tamam guná ín maf ói giyé goi, ehón íba jonnotot zai faribó. Ar kisimor manúic óilde Allaye hédmotolla yó no bana, jonnotolla yó no bana. Iín óilde kuffar, ziín kuffar ókkol kufurir hálotor maze moijjé, ítara dinoró, Allaró honó hédmot no goré. Ahérator maze zaiyóre yó íba ki jahannami ói giyé, jonnotolla yó no, mani hédmotolla yó no, jonnotolla yó no. Ar kisim koum óibo de, ziba Allah taallar dinor beca beci hédmot goríbo, kintu ahératot hátema bil háiri no óibo, íba jonnotor maze zai no faribó, jahannami boni zaibo goi. Baharhal, manúic ókkolor sair hálot ói táke. Yían zettór maze ehón añára buzí faijjí, ehón tokdiror mosala hoóir. Tokdiror mosalar maze ki ulamaye keram ókkole beca beci lamba bohós no goré. Inor maze beci fikir, beci báfa sinta gorá mana goijjé. E tokdiror mosala, Allahu tabaraka wa taala insanore foida goríyere, insanore foida goríbar agottú ki óibo, no óibo, ki hondilla óibo, ki Allaye zendilla sa, endilla óibo de. Ki óibo, no óibo, íno Allaye age lóti zane. Hondilla gorí óibo yíano zane, ki goríbo, ki gorér, ki gorér, ín beggín óilde Allar mohluk. Allahu tabaraka wa taala Kurane Kerimor maze beca beci hotábatta tokdiror babote hoiye, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame hoiye, zendilla niki e hádis ibar maze aiccé. Allahu tabaraka wa taala formadde, "إنا كل شيء خلقناه بقدر." Ar ek ayator maze hoiye, "خلق كل شيء فقدره تقديرا." Añí tamam jinisore foida goijjí, ibar abar tokdiró ki goijjí? Mutayin goijjí. Iba hon hálotot hondilla, ki ki óibo, hon hálotot hon obosta óibo, íno ki goijjí? Añí banaiyére raikkí. Foida goríyere, añár zana mutabek añí zendilla iba óibar asé, zendilla leká asé, endilla ói zaibo. Endilla Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallame imanor tarif goijjé de hádise Jibrailor maze, e tokdiror imanor hotá hoiye. Ki hoiye? "الإيمان أن تؤمن بالله." Iman hóde Allar sáñte iman ana, "وملائكته", Allar fórictar sáñte iman ana, "وكتبه", Allar kitab ókkolor sáñte iman ana, "ورسله", Allar rosul ókkolor sáñte iman ana, "واليوم الآخر", ar ahérator dinor sáñte ki gorá? Iman ana. "ونؤمن بالله، وتؤمن بالقدر خيره وشره." Ar bála bura ziín za kessú asé yían tokdir mutabek óibo de, yíanor sáñte iman ana. Iman só cis óile hoó, háñt cis óile hoó, éçe bútore ki asé? Iman bil kodor, bála bura za asé ín beggín Allar hókume óde, yíanor sáñte ki gorá? Iman ana. Baharhal, Kuran, hádis, índila tamam ummot ijma, iman bil kodoror babote. Iman bil kodor ki? Húlasa sairgán jinis. Ekkán óilde Allar agelóti zana asé de, ze honó jinisor hotá Allattú agelóti zana asé de, yíanor biccác. Dui nombor, Louhe Mahfuzor mazé e jinis ín beggín leká asé de, yíanor iman. Tin nombor, Allar kudorot, Allaye zendilla saá, índila goré de, yíanor uore ki iman. Sair nombor, tamam mokhlukat, tamam Allar ham ókkol, mokhlukor ham ókkol, beggúnor hálek, beggúnoré foida goróya Allah de, yíanor uore ki gorá? Iman ana. Baharhal, e jinis inor sáñte iman ana óilde iman. Toi e jinis inor babote ulamaye keram ókkole ki hoiyé só, ziba Akidatut Tahawiyya asé, Imam Tahawi rahimahullah, zibar mazé akida Ahlus Sunna wal Jamaat boyan goijjé, ibar mazé Imam Tahawi rahimahullah formadde, "وكل شيء يجري بتقدير الله", hóde, "ومشيئته", hóde tamam jinis, tamam sis ókkol Allar tokdir loiyóre ki zole solasol goré de, Allar cahita onuzayi ki óde solasol óde. "ومشيئته تنفذ", ibar cahita ye ki óde nafez óde duniyar tamam sizor mazé. Aró ki hoór? "لا مشيئة للعباد", eba ki mokluk ókkolor cahita mutabek honó jinis óibar nái. "إلا ما شاء", kintu ziín Allaye saá ín óde. "وما شاء لهم كان، وما لم يشأ لم يكن." Hóde ziín Allaye saá, índila ó, ítaralla bóliyore, ziín Allaye ítaralla nosaá, mokluk ókkolalla nosaá, ín noó. "لا راد لقضائه", Allar faisalare honókiye rod goróya nái. "ولا معقب لحكمه", Allar hókumore honókiye fissá thelóya nái. "ولا غالب لأمره", Allar faisalare honókiye mogulub goróya nái. Allar faisalar uottú honókiye hotá hoóya nái. E jinis yián ki, iman bil kodoror babote ulamaye keram ókkolor faisala óilde índila. Baharhal e jinisor mazé lamba hotá hoóattu Allahu tabaraka wa taala índila ziín Allaye añáráre elóm node, ínor babote noforibálla mana goijjé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame mana goijjé. Índila aslaf ókkole yó e jinisor babote bicí lamba sura báfa sinta nogoríballa bóliyore mana goijjé. Ziyánore óde Imam Tahawi rahimahullah hoiyé de, "القدر سر الله تعالى في خلقه", óde tokdiror mosala ziyán asé yían óilde Allah taallar bed, Allah taallar moklukor mazé, "لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل". Hóde ze betor hotá Allah taallaye honó foristare yó zanai node, honó nobi ókkolore yó zanai node. Yían ekkán Allar bed. Aró ki hoór? "والتعمق والنظر في ذلك ذريعة الخذلان". Hóde e jinis yíanor mazé beca beci goilto saá, beca beci báfa sinta gorá, hóde khuzlanor zoriya, mani Allah taallar modot hára ói zaibar zoriya. "وسلم الحرمان", hóde maharum, Allah taallar nazu niyamotottú maharum ói zaibar siri. "ودرجة الطغيان", ar gumra ói zaibar zoriya. E jinis inor mazé beca beci báfa sinta gorá, Allah taallar modot sára ói zaibar zoriya, índila ki, Allah taallar tú maharum, niyamotottú maharum ói zaibar zoriya boni táke, índila gumra óibar zoriya boni táke. E hotálla bóliyore índila jinisor mazé noforon saá. Aró ki hoór? "فالحذر كل الحذر من ذلك نظرا وفكرا ووسوسة". Hóde beca beci zeddúr hók asé, eddúr dhoron saá, índila jinisor mazé báfa sinta goráttu, índila jinisor mazé waswasar mazé forattú. Kiyólla, فإن الله طوى علم القدر عن أنامه ونهاهم عن مرامه. Hóde Allahu tabaraka wa taalaye e tokdiror elóm ziyán asé yíanore nizor mohluk ókkolottu bori raikké, ar mohluk ókkolore mana goijjé dé, e indila, yíanor moksudot mazé moksus, yíanor moksud ki talac goráttu mohluk ókkolore mana goijjé. Zendilla niki Allahu tabaraka wa taala hoór, كما قال تعالى في كتابه: لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. Sura Ambiyar mazé hóde ki Allaré, Allaye ki gorér, hondila gorí faisala gorér, ki gorér, ki no gorér, yíanore sual gora no zaibó. Kintu mohluk ókkolore ki, mohluk ókkole ki gorér, no gorér, yíanor sual gora zaibó dé. E hotálla Allaye ki gorér yíanor sual nái. Allaye ki gorér, yíanor sual nái. Kiyór sual? Mohluke ki gorér, no gorér, yíanor sual gora zaibó dé. E hotá kiyólla, yían ar hoddúr zaiba dé, hoiyé Imam Tahawi rahimahullah ki hoiyé, لأن العلم علمان, hóde elóm dui kisim, علم في الخلق موجود وعلم في الخلق مفقود. Hóde ek lombor elóm óilde ziín ki Allaye mohluk ókkolore di raikké dé asé, ar hodún elóm asé dé ziín Allaye mohluk ókkolore no de dé asé. Toi, فإنكار العلم الموجود كفر، وادعاء العلم المفقود كفر. Hóde ze elóm Allaye zanai diyé, iínore inkar gorá yó kufer, ar ze elóm Allaye zanai no de, iínor dawa gorá yó kufer. ولا يثبت الإيمان إلا بقبول العلم الموجود وترك طلب العلم المفقود. Hóde iman sabet asé bili dóra no zaibó, imanor uore asé bili dóra no zaibó. Uiba ottór mazé, zettór mazé hóde ki, diyan jinísore ekku fúañti zomaiyóre iman no ane. Ekkán ki hóde elmul moujud. Allaye ze elóm Allaye mohlukore zanai diyé, iínore kobul gorí lowa, ar ze elómore Allaye zanai no de, iínore tolob gorá sári diya. Ze elóm no, Allaye mohlukore zanai no de, iínore sári di fela foribó. Ze elómore Allaye mohlukore ki zanai diyé, iínore mani lowa foribó. Tóile iman sabet asé biliyóre buza zaibó de. Lehaza Allaye yián Allar bet, Allaye hono mohlukore yiánor, e bet yiánor elóm no de, lehaza yiánor fisé to foriyóre nizor anjamore hóraf gorí fela bála no. Eddur hotá zehénor mazé rakí, zani raká, za kessú ór no ór, iín Allar elómor mazé age lóti asé, Allar fáisala onuzayi óde, za kessú ór no ór, iín beggín Allar mohluk. Yián óilde eddur. Baki hotá to lamba ói zargói ze, ere aró to bout hotá asé tokdiror mosálar mazé. Hás gorí arekkán hotá lamba ói zaile hoó forer. Ehón tokdir, towakkul, diyan jinis. Tokdiror mazé leká asé, en hoiyóre bas ki óiye, ki hoó, bas manúic ókkole ziínore Allaye woswasar mazé félai diyé, añáráre Allaye índila woswasattú ki gorók, basai rakók. Tokdirot leká asé, añí jahannami ne jonnoti, amol kella gorá forer? En hoiyóre ekkán ki hoó, sual ówa. Yián Allahu tabaraka wa taalaye añáráre emtahanolla bilire foóñsaiyé dé duniyair mazé. Allaye zindala sa, índala óibo dé. Yián mani tuñí bála ham gorá sári diba dé no. Zindala niki ekkán duniyabi mesal di hoi. Honó kiyóre zudi honó rumor mazé golaire baniyére dóile, íba neelibálla cesta goríbo né náki nogoríbo? Goríbo hámaka. Bát tát nodi rumor mazé honó kiyé golaire bani aijjé. Íba rumor mazé, rumottú neelibálla hámaka cesta goríbo. Náki tokdiror mazé leká asé hoi, yót goliyére uwar sáte sáte mori zaibo goi, nozaibo. Yá yó Allaye bála de hóraf rasta dahái diyé, tuñí bála rasta ektiyar goille jonnotot zai fariba, hóraf rasta ektiyar goille jahannamot zai fariba. Toi tuáñr uore ektiyar ehón, tuñí gurfar mazé endilla uwacca tirecca tái mori zaileyó faror, tokdirot leká asé hoi, neelibálla cesta goilleyó faror. Yíaiyó tuáñre Allaye bála de hóraf rasta dahái diyé, tuñí zibá ektiyar goríba, íba ektiyar gorí faror. Lehaza ki, tokdiror mazé leká asé en hoiyóre, ki, amol nogoríyore sári táka yían tuáñr bekufi dóra zaibou de. Ze, etolla na Nobi Korim sallallahu alaihi, Allahu tabaraka wa taala formaiye, hoóde, "إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره لليسرى." Hoóde tuáñrar kucíc ókkol dhoilla bodhoilla óibo, ita óibo. Zará niki ki goríbo? Mal hóros goríbo, Allaré dhoraibó, ki tamam ki, dine Islamore hók din biliyóre mani loibó, hoóde ítarare ki bálai rastare Allaye asan gorí dibó. Zetará bohíli goríbo, Allar rastar mazé hóros nogoríbo, endilla beporwai gorí boi tákibo, bála ham ókkol goríballa biliyóre cesta nogoríbo, ítarare Allaye hoóde kothínor mazé félai dibó. Tóile tuáñr cestar uore darmodar óibo, ita óibo de. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "اعملوا فكل ميسر لما خلق له." Hoóde tuáñra ki goró? Ba ham, bála ham ókkol goró, amol gorát táko, kiyólla ziyánore, Allaye zaré ziyánolla foida goijjé, yían asan gorí dibó. Arek hádisor mazé aiccé, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "احرص على ما ينفعك." Hoóde tuáñre ziyán nofá dibó, yían goríballa tuñí laloc goró, yían goró. "واستعن بالله." Tuáñttu ziyán duniyai ahérotot, din duniyair mazé ziyán tuáñre nofá dibó, e ham ókkol goró. Kintu e goríyore Allattú ki goró? Modot goró. Goríbar fúañti fúañti Allattú modot goró. Allar uore tuwakkul goríyore tuáñr dine de duniyair mazé ze za kessú nofá óibo de asé, hamín goró. "ولا تعجز." Tuñí komzur óiyore, naummat óiyore boi no táikko. Lehaza tokdiror mazé leká asé hoiyóre, ki, bála ham ókkol sári diya, íbar dhoilla bekuf manúic ar dóra no zaibó. Ziyán Allaye e emtahánor mazé añáráre emtahán goríballa biliyóre e duniyair mazé foóñsaiye, e emtahánor mazé duwa rasta dahái diyé, rasta zibá ektiyar gorí zaiba, íba mutabek Allaye e hamín bála hamor erada goró dóile, bála ham goríballa só dóile, Allaye tuáñr bála hamor erada goró dóile yían asan gorí dibó. Háraf hamor erada goró dóile, naummet goró, naummet gorí boi táko dóile yían asan gorí dibó. Acá gorír onora hotá eddúror mazé buzí faijjó. Toi hotá lamba ói zargói de yíanolla biliyóre añí ar lamba goittó nosómor. Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore e Allar hédmot, Allar dinor hédmot, índala jonnot, duni jinisor mustahek ói fari de, e torika mozin solibálla biliyóre, e torikagán Allaye añáráre asan gorí dibálla biliyóre Allattú dua gorómor. E somosto ki, kothín mosala ókkolor mazé becá beci báfa sinta nogoríyore, woswasar mazé noforiyóre, Allar ahérotor mazé hátema, moribár agottú hátema bilháir óiyore Allaye añáráre ki moot gorók. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.